ווייסט דאך שטייט אין תניא, פאראן א איגרת הקודש אין תניא וואס די גאנצע וועלט רעדט וועגן דעם, איגרת הקודש י א, להשכיל לך בינה, די גאנצע וועלט, אפילו מתנגדים רעדן וועגן להשכיל לך בינה, אבער איר זאלט וויסן אז ס'דא א איגרת הקודש וואס מען קאכט זיך אין דעם ווייניג, וואס מ'האט ממש יעצט געלערנט, כ ב לערנט מען סוכות, די איגרת הקודש כ ב איז נאך שטארקער ווי די איגרת הקודש י א, מ'לערנט אלעמאל סוכות, איך ווייס נישט פארוואס די וועלט האט זיך דעם נישט צוגעכאפט, וואס שטייט איגרת הקודש י א, להשכילך בינה, ס'איז א שטארקע בריוו, און ס'איז נישט פשוט, ס'איז נישט פשוט, איך וועל זיך נישט איינרעדן א גרויסער צדיק, אלטער רבי האט אנגעשריבן אויף זיינער א חסיד, און יענער איז געווען א מדוכא ביסורים און געהאט פראבלעמען, און ער האט געשריבן אלטער רבי'ן א בריוו וועגן זיינע צרות, האט די אלטער רבי איהם געענטפערט. און די תוכן הדברים איז געוועזן, איך זאג עס איבער אין מיינע רייד, אבער ס'שטייט אינעווייניג, די תוכן הדברים איז געוועזן אז ס'איז דא צוויי סארטן אידן, ס'איז דא אידן, און דערנאך איז דא א סוג איד וואס הייסט ערב רב, ערב רב, ערב רב דערמאנט זיך אין תניא אין אפאר פלעצער, אין איגרת הקודש י א, ס'איז דא אויכעט ערב רב אין איגרת הקודש כ ט, אז ער רעדט וועגן משיח כ ו, כ ו, ער רעדט וועגן אינטערעסן של משיח ברענגט ער אויכעט ערב רב, וואס איז ערב רב? ס'דא אידן און ס'דא ערב רב, מיר שטעלן זיך פאר ערב רב, איך ווייס ערב רב דאס איז גרי צדק מיט טונקעלע פענעמער, איך האב נישט שייכות מיט ערב רב, אבער די אלטער רבי טייטשט אויס וואס ערב, וואס מיינט ערב רב? איך בין א איד, איך דין דעם אייבערשטן, אבער איך בין פארמישט, ווייל די וועלט איז ביי מיר תופס מקום, דאס איז ערב רב. איך בין א איד, איך האב א שייכות מיטן אייבערשטן, אבער איך בין ערב רב, ערב רב מיינט איך בין אויסגעמישט מיט וועלט. ווי קומט אויס ערב רב? ערב איז פשט אז דער אייבערשטער טאקע איז דער בעל הבית פון דער וועלט, און אלעס וואס טרעפט קומט פון אים, אבער פון צייט צו צייט גיב איך א טראכט, דאס קען דער אייבערשטער, אט דאס האט דער אייבערשטער נישט געטאן, דאס קען נישט זיין, דער אייבערשטער וואלט אזא מין מעשה נבלה נישט אפגעטאן, דא האט דער אייבערשטער פארקוקט, הי לוקט די אדער וועי, און איך בין געבליבן פארמאכט. זאגט דער אלטער רבי דאס איז ערב רב, דאס איז ערב רב, און איר ווייסט תניא ווייסט איר אז ס'שטייט א. כ'קען נישט. פארוואס דווקא כעס מיט עצבות זענען ערב רב? ס'דא קנאה, ס'דא אסאך מידות. איר וועט מיר מוחל זיין, איך האלט אינמיטן א ספיטש, און דער גאנצער עולם הערט, איים לוקינג גוד. ניין, דאס איז א לומדות, ס'איז דא דריי זאכן סך הכל. הקנאה והתאווה והכבוד. קנאה איז כעס. קנאה איז כעס, ס'איז חסד, גבורה, תפארת. און. אה? וועלכע איז חסד וועלכע איז גבורה וועלכע איז תפארת? חסד איז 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 תאווה. און כעס און רציחה איז גבורה. יא, און עבודה זרה איז תפארת. וועלכע איז כבוד? כבוד איז עבודה זרה. ווייסט אויף וואס? עס דארף אויסזען שיין. עס דארף אויסזען שיין. יא, און אינעווייניג איז גארנישט. אבער ס'זעט אויס אזוי שיין, אזוי שיין, אזוי הערליך. דאס איז עבודה זרה. עס שטייט אין חסידות אז די קליפה פון לבושים, די קליפה פון אויסזען שיין איז א שווערע קליפה. פארוואס? וואס איז די עבירה? איין מינוט, אונז האבן מבטל געווען עבודה זרה. מ'האט מבטל געווען, זיי נישט מבטל. איך ווייס איין זאך, איר געפינט זיך אין א ביטערע טיפע גלות. אנשי כנסת הגדולה האבן מבטל געווען עבודה זרה סוכות, ניין? הא, עבודה זרה, דער רבי, דער אלטער רבי האט אמאל געזאגט, איך וויל, איך וויל גיין צוריק צו מיין ספיטש, די גאנצע עולם הערט מיר אויס, איך וויל דערציילן דיר נאר איין ווארט, אז די גמרא זאגט, א גמרא, יא, דו קענסט דאך לערנען, איך ווייס אז דו קענסט לערנען, די גמרא זאגט. איך ווייס נאכנישט. אהה. האסט מיר אויסגענארט גוט ברוך השם. די גמרא זאגט אז מ'האט צוגענומען טבע פון פון עבודה זרה. יא. צוגענומען די טבע פון עבודה זרה, צוגענומען די טבע פון עבודה זרה. דערנאך שטייט אויך אז מ'האט צוגענומען טבע פון גילוי עריות. יא. יא, מ'האט עס געבראכט צוריק. מ'האט עס צוגענומען, מ'האט עס געבראכט צוריק. אבער בכל אופן, האט די אלטע רבי געזאגט. די אלטע רבי האט געזאגט, שטייט אין פאדלאוו'ס מעשיות, דאס איז נישט פון די רביים, דאס איז פון חסידים דערציילן, אז די אלטע רבי האט געזאגט. אז מ'האט צוגענומען די תאווה פון עבודה זרה האט מען עס געדארפט ערגעץ וואו לייגן, וואו האט מען עס געלייגט? האט די אלטע רבי געזאגט מען האט עס געלייגט אין געלט, און ער האט צוגעלייגט איך ווייס נישט צו עס האט זיך געלויענט, די אלטע רבי האט געזאגט מען האט אריינגעלייגט די תאווה אין געלט, עבודה זרה. און איך ווייס נישט צו עס האט זיך געלוינט. עניוועי, די אונזער עיקר ענין איז. אה. די ערב רב גייט אין יעדע זאך, עס גייט אין קנאה און עס גייט אין תאווה און עס גייט אין כבוד. יעדער איד איז א גוטער און האט א יצר הרע. צי זיין ענין איז תאווה, ווייסט וואס מיינט תאווה? האסט געלערנט חסידות? תאווה מיינט א שטילינקער אזא. מען זאגט דאך נישט אויף תאווה. זיכער זאגט מען אויף תאווה, אין תניא שטייט עס נישט. דאס פרעג איך. אקעי, ווייל אין תניא רעדט זיך וועגן די צוויי מידות. די אלטע רבי, ניין ניין, אין תניא, אבער אין חסידות איז פאראן וועגן תאווה אויכעט. ערב רב איז אויף אלעס. זיכער, וואס מיינט ערב רב? איך דין דעם אייבערשטן, איך דין דעם אייבערשטן, אבער איין חלק האלט איך פאר זיך. איר זאגט אז ערב רב איז נישט דווקא זיכער, זיכער, יא יא. די אלטע רבי האט פונקט געשריבן די צוויי בריוו אויף כעס און עצבות, גוט? אקעי, איך וויל נישט זאגן מיט א זיכערקייט ווייל איך האב נישט אזא מין ידיעה, אבער לכאורה, אזוי בפשטות, ערב רב איז איך בין א איד און איך דין דעם אייבערשטן, אבער איין חלק האלט איך פאר זיך. אקעי, איך וויל קומען צו דעם פוינט, די פוינט איז, שמחה, סוכות, יא, סוכות, סוכות איז זמן שמחתינו, יא, און וואס איז שמחה? ס'איז דא משוגענע מענטשן, זיי הייסן ליבאוויטשער, זיי האבן נישט וואס טוהן מיט זיך, זענען פוסטע יאטן, שטייען א גאנצע נאכט אין גאס און זיי האפקען און שפרינגען, מיר זענען נארמאלע מענטשן, מ'דארף קומען אין שול, איך געדענק אלס קינד, אמאל איז קראון הייטס געווען פול מיט היימישע אידן, פלעגט מען ווייזן די אתרוג, דעם ערשטן טאג איז געקומען אלע ווייזן אתרוג, איך האב נישט פארשטאנען אז אז אין ליבאוויטש קיינער ווייזט נישט קיין אתרוג, קיינער ווייזט נישט קיין אתרוג, אבער איך מיין א נארמאלער איד קומט אין שול. ס'איז דא די אתרוג און דערנאך איז פארהאן די טאש וואו מען האלט די אתרוג, דאס איז אויכעט א א חלק פון דעם פרי עץ הדר און דעם דעם זילבערנעם דאס. ס'איז משוגעים אזעלכע ליובאוויטשער משוגענער, זיי טאנצן א גאנצע נאכט, זיי שלאפן יא, זיי שלאפן נישט, קיינער ווייסט וואס טוט זיך מיט זיי, איר פארשטייסט? און דאס איז די נקודת הדבר, די נקודת הדבר איז אזוי, שמחה איז אן ערענסטע מעשה. יעדער איד וואס איז אביסעלע נישט קיין קינד, וואס האט אביסעלע געלעבט, פארשטייט ווי ערענסט שמחה איז. ערענסט שמחה איז אזוי, איז קינדער פארשטייען בכלל נישט וואס די מעשה איז, איים אלוועיס העפי, אלעמאל צופרידן. דערוואקסענע מענטשן זענען קיינמאל נישט צופרידן, זיי זענען אלע פארדייגעט. איך זאג מענטשן, איך זאג מענטשן, איך האב ברוך השם אין מיין לעבן, יאסל איי דאנט טעל יו דיס, איי דאנט וואנט יו טו ווארי אבאוט מי, יא, איך האב ברוך השם זייער אסאך פראבלעמען, זייער אסאך פראבלעמען, אלע מיינע פראבלעמען קומען פון מיינע ברכות, איך האב ברוך השם קינדער, נו פון דעם קינד האב איך אזא פראבלעם, פון דעם קינד, שטעל זיך פאר חס ושלום אז איך וואלט נישט געהאט מיינע קינדער. וואלט נישט געהאט קיין פראבלעמען. שטעל זיך פאר, שטעל וואס פאר א פראבלעם דאס איז, שטעל זיך פאר וואס פראבלעם דאס איז. שמחה איז אן ערנסטע געשעפט, און ס'איז דא א זמן שמחתינו, ס'איז דא א צייט ווען א איד דארף טון די עבודה פון שמחה, שטייט אין חסידות אז חודש תשרי, קודם כל, עס רופט זיך אן חודש השביעי, שטייט אויף חודש השביעי דאס איז מושבע בכל. ס'איז אנגעזעצט אזא מדרש, אנגעזעטיגט מיט אלע וויכטיגסטע זאכן. דארטן האט מען קבלת עול מלכות שמים, דארטן איז פאראן תשובה, דארטן איז פאראן שמחה, אין תשרי איז פאראן אלע די וויכטיגסטע זאכן, אלץ עניינים כלליים. איינע פון די כללית'דיגע זאכן וואס א מענטש האט אין זיין לעבן איז עבודת השם פון שמחה. ס'איז א ערנסטע געשעפט. דארף אריינכאפן זמן שמחתינו, אנשעפן זיך אויף שמחה על כל השנה כולה, וואס מיינט שמחה? ברוך השם! געלויבט השם יתברך אז דאס וואס דער אייבערשטער האט מיר געגעבן, אט דאס פונקט דארף איך האבן. איך האב אנגעהויבן זאגן אז ס'שטייט אין להשכילך בינה, שטייט אין להשכילך בינה, אין אגרת קודש אליין שטייט, אז בשעת א איד איז זיך מתגבר איבער דעם ערב רב, און ער האט ריכטיגע בטחון אין דעם אייבערשטן, איז דאס איז א כלי אז מען זאל זען טוב ונראה ונגלה. בשעת מען, בשעת א מענטש איז צופרידן מיט די זאכן וואס דער אייבערשטער גיט, גיט דער אייבערשטער זאכן מיט וועלכע מיר וועלן זיין צופרידן. אקעי, איי גאט די הינט, ווייסטו, ס'איז דא א מעשה, ס'איז דא א מעשה, לערן א מעשה, לערן א מעשה. א איד איז געקומען פון שול, וואס א צימער פול מיט מענער, קען מען זאגען די מעשה, ער קומט אהיים צו זיין רעביצן, זיין באלעבאסטע, און זאגט, היינט האט מען געגעבן א הינט, מען האט געגעבן א רמז, וואס איז געווען דער רמז? זאלסט פון דעם שול ארויסגיין און קיינמאל נישט קומען צוריק, זאגט די בריה, ווי אזוי האט מען מרמז געוועזן? מען האט מיר אויפגעהויבן און ארויסגעטראגן פון שול, פארשטייסט? אקעי, זינג א ניגון. דאראראילאילאילאי לחיים לברכה, לחיים לברכה, לחיים, איך האב גערעדט פון ערוואקסענע, לחיים לברכה, לחיים לברכה, יא. די אמת אזוי, ס'דא קנאה, ס'דא תאווה, און ס'דא כבוד, און דערנאך איז דא מרה שחורה, דאס איז די יסוד העפר, דאס איז די רגל הרביעי. אין שטייט אין אגרת הקודש כ"ו אז משיח וועט קומען וועט נאך לערנען תורה אין די מדריגה פון עץ החיים, און אלטער רבי זאגט אז אידן פון די מדריגה פון ערב רב וועלן נאך לערנען תורה אין די מדריגה פון עץ הדעת, און אזוי איז ער מסביר די מחלוקת צי אין בינינו מזל לימות המשיח אלא שעבוד מלכיות בלבד, אז דאס איז נישט צוויי דעות, אז דאס איז צוויי אידן. איטס אנבעליוועבל. דאס איז אזוי, די יסוד פון גאנץ אידישקייט סוף כל סוף איז אמונה. און אמונה דארף זיין ריין. און ס'איז נישט פשוט. ס'איז נישט פשוט. ס'איז נישט פשוט. ידע איניש בנפשיה. ס'איז נישט פשוט. ס'איז נישט פשוט. א גאנצע לעבן, יא, מיר זענען זייער פרום. אבער אז אלעס איז דער אייבישטער. ס'איז נישט פשוט. דאס איז עבודה. עבודה פנימית מיינט אז אז אלעס זאל זיין דער אייבישטער. ס'איז נישט פשוט. ס'איז נישט פשוט. איך האב איך האב מיין מיין פרוי איז נעמענאוו. מיין פרוי איז ר' ניסן זיין אייניקל. ר' ניסן נעמענאוו, געווען א חסידישע איד, א אמת'ע חסיד, א עובד אלקים. ניין, נעמיראוו איז א שטאט, נעמענאוו איז א מענטש, נישט שטאט. כ'האב נישט דערמאנט נעמיראוו. גאו פיגער. יו שוד נאו דעט איטס ווערי סיריעס. איטס ווערי. מ'דארף האבן, מ'דארף האבן די גאולה שלימה, ווי ניד טו העוו משיח צדקינו, איטס סאו דארק. איטס סאו דארק דעט אלל ווי קען דו איז סעי ברוך השם. א מינוט, איז מיין פעטער, מיין שווער'ס ברודער איז געקומען אונז אין שטוב, ער איז געקומען זען מיין שוויגער זאל געזונט זיין, איז אריין צו אונז אין שטוב, האט ער מיר געזאגט אז ר' ניסן פלעגט זאגן, ר' ניסן נעמען פלעגט זאגן, אז ס'איז דא דריי זאכן, איך זאג פשוט, איך האב עס היינט געהערט, א נייע ווארט. אז ס'איז דא דריי זאכן, די ערשטע זאך איז אז תורה דארף מען לערנען אליבא דנפשיה, אליבא דנפשיה, און די צווייטע זאך איז דארף לערנען תורה אין א אופן פון ידע איניש בנפשיה, און די דריטע זאך איז אז דארף לערנען תורה לתקן את נפשיה. דאס איז געווען די ווארט, דריי זאכן, אליבא דנפשיה, ידע איניש בנפשיה. און לתקן את נפשיה, און די ידע איניש בנפשיה האט צוזאם מיט ענינים פנימיים, איך מיין מיר אלע ווייסן זייער גוט וויפיל כוונה מיר האבן אז מען זאגט אינדערפרי אל תביאני לידי נסיון, פארוואס? ווייל נסיונות זענען נישט געשמאק, נסיונות רופן ארויף דעם ערב רב וואס איז אזוי באהאלטן און פארשיקט און איבערגעדעקט, און מיר בעטן דעם אייבערשטן ס'זאל זיין ביי אונז אלע, מיר זאלן זיין אידן, מיר זאלן זיין חסידים, מיר זאלן דינען דעם אייבערשטן. אידישקייט איז א אמת, ס'איז א ערענסטע געשעפט, ס'איז אן ערענסטע געשעפט, ס'איז נישט נאר, ס'איז נישט נאר ווי מהודר מיין אתרוג איז און ווי מהודר מיינע תפילין איז, וואס טוט זיך אין קאפ און אין הארצן, ווי וואס טוט זיך אין קאפ און הארצן, ס'איז נישט גרינג, ס'איז נישט גרינג, מען דערציילט מעשות פון אמאליגע אידן פון זייער בטחון און זייער אמונה, און מען האט בטחון, מען האט אמונה, האט מען מילא שמחה, ס'איז שיינע מעשות, מיר דערציילן די אלע מעשות, אבער דאס זענען נישט מעשות פון די אידן אמאליגע צייטן, דאס איז אונזער מעשה. נאך אביסעלע בטחון, אביסעלע, נאך אביסעלע אמונה, ס'איז געוואלדיג, דאס איז געוואלדיג גרויס, דאס איז געוואלדיג גרויס, און די אמת איז דאס איז סוכות, זמן שמחתינו, שמחה איז די סיבה פון בטחון, און בטחון איז די סיבה פון שמחה, אזוי גייט עס, ס'איז ערנסט, ס'איז ערנסט, אקעי לחיים. לחיים, לחיים ולברכה, לחיים אידן, לחיים ולברכה. אה. איי דער, וואס האט געהאלטן פריער די ניגון פון ר' שלמה די געלער, ווי הייסט ער? נו ווי הייסט דער ניגון שלמה די געלער? נו. הי סטארטעד איט, די אדער גיי. לחיים יאסעלע, לחיים ולברכה, פרידמאן, לחיים ולברכה. איי טאלד יו איים נאט סיטינג טיל פאר אקלאק, איטס טו אקלאק אין די מארנינג. ס'גוט ס'גוט. פסח, אקעי ס'איז דא א מעשה אין ליובאוויטש, א אמת'ע מעשה. יעס דעטס רייט, ס'איז צוויי באזונדערע זאכן. איטס אקעי. אז ס'איז דא א איד, ער הייסט ר' בן ציון שם טוב. ר' בן ציון שם טוב אז ער איז אוועק, אז ער איז אוועק האט די משפחה, ער איז געווען א גרויסע חסיד, געווען זייער א גרויסע חסיד, אבער דער עיקר איז אז ער האט פארשטאנען וואס רופט זיך אן אין לובאוויטש דור השביעי, ער איז געווען אן אלטער איד, אבער ער איז געווען דעם רבינ'ס א חסיד, דעם רבינ'ס א חסיד, און ער האט געטון אסאך, אז דער רבי איז געווארן רבי איז אסאך לובאוויטשער חסידים האבן נישט פארשטאנען דעם רבין, ער האט יא פארשטאנען. בשעת ער איז אוועק האט דער רבי אליין אנגעשריבן אויף זיין מצבה נטע כרם חבד, דער רבי האט אנגעשריבן נטע, דאס הייסט אז אז זיין השפעה אויף לובאוויטשער חסידים האט כביכול ערלויבט דער רבי צו טון די זאכן וואס דער רבי דארף טון, דאס איז נישט פשוט. נטע כרם חבד. ער האט איינגעפלאנצט דעם וויינגארטן פון חבד, זיי הייסן ר' בן ציון שם טוב, אבער דער רבי האט עס געשריבן, דער רבי האט עס אליין געשריבן, זיי די קינדער האבן געשריבן אז ער האט אסאך געטון אין כרם חבד, דער רבי האט אויסגעמעקט און געשריבן דעם רעבן, דעם רעבן, דעם רעבן. He wrote it when he passed away, די סדר אין ליובאוויטש איז געוועזן ר' בן ציון ש. געט ריד אוו סאם אוו די אלקאהאל ענד געט ריד אוו א לאט אוו די עי די די ענד דען וויל טאלק. ר' בן ציון שם טוב פעסד אוועי אין תשל"ה. ווען וואס דעט? 1975. נאו יו נאו וואט איים טאלקינג אבאוט. ווען וואס דעט? ווען וואס דעט? הו וואס אלייוו דען? דאס איז מיט 45 יאר צוריק, די רבי וואס די רבי. ווען הי פעסד ווען ער איז געשטארבן האט די משפחה די קינדער האבן געשריבן א מצבה, די סדר איז געוועזן אז מען האט אנגעשריבן מצבה פלעגט מען אריין שיקען צום רעבן און די רבי פלעגט מגיה זיין פארריכטן, האבן זיי געשריבן אז ער האט אסאך געטון אין כרם חבד נאך די מלחמה איז אויפצובויען ליובאוויטש נאך די מלחמה האט די רבי אויסגעמעקט און געשריבן נטע ער האט איינגעפלאנצט דעם גארטן פון חבד. נטע, נטע, אבער היז נטע האט א צווייטער געטאנצט, די געפלאנצט האט ער נישט געפלאנצט, יא, וחיי עולם נטע בתוכנו האט געמאכט דער אייבערשטער, נישט ער. בכל אופן, איז דער ר' בן ציון שם טוב אמאל אריין צום רעבען, ער איז געווען א שליח פונעם רעבען, ער געהאט אין ענגלאנד. דיס איז מיי יונגעסט. מען דערציילט אז ר' בן ציון שם טוב איז אריין צום רעבן, אקעי סטאפ איט סטאפ איט, ר' בן ציון שם טוב איז אריין צום רעבן אויף יחידות, און ער איז געווען צובראכן. וואס איז געווען צובראכן? ער איז נישט געווען צובראכן ווייל די פרנסה איז אים נישט געגאנגען, ער איז נישט געווען צובראכן ווייל ער האט נישט געהאט קיין נחת פון זיינע קינדער, ער איז געווען צובראכן ווייל ער איז געווען פארטאן אינעם רעבנ'ס ארבעט, און ס'איז געוועזן זייער שווער. ס'איז געווען שווער, מען רעדט מיט פופציג יאר צוריק, מיט זעכציג יאר, היינט איז זיין א ליובאוויטשער איז איז ס'איז אן ענין, אמאל זיין א ליובאוויטשער האט מען זיין גוט משוגע, איז אריין צום רעבן און איז געווען איז אריין צום רעבן און דער רבי האט אים א קוק געטאן, און דער רבי האט אים געזאגט מרה שחורה, מיט מרה שחורה זאלסטו נישט קומען אין די ד' אמות, און דער רבי האט אים געהייסן ארויסגיין פון צימער. דער רבי טאלד אים גאו אוט, גיי ארויס, וועסט קומען צוריק, אז זיין א גוטע שטימונג, אז זיין א גוד מוד, וועסטו קומען צוריק. דער רבי האט געטראגן אויף זיך, איך ווייס נישט, דער רבי האט געטראגן אויף זיך די לאסט, די יאך, די עול פון די גאנצע וועלט. אבער דער רבי איז געוועזן א מציאות פון שמחה, א מענטש קען דאס נישט, וויפיל צרות האט דער רבי געהערט מדי יום ביומו, אלע צרות זענען אנגעקומען צום רעבן, אלע צרות, יא, פאר גוטע נייעס איז געוועזן אסאך רעביס, אבער פאר צרות איז געוועזן איין, אלע צרות זענען אנגעקומען צום רעבן, און די רבי פון דעסטוועגן איז געווען ביי זיך אלעמאל בשמחה, און ער האט געמאנט ביי חסידים אז מ'זאל זיין אלעמאל בשמחה, דאס איז אן עבודה גדולה, ס'איז נישט קיין גרינגע מעשה, ס'איז אן עבודה גדולה. איך וויל ארויסברענגען דעם נקודה אז דא רעדט מען נישט קיין פילאזאפיע, דאס איז א אמת'ע זאך. ווייס איך, א קינד אין סעווען סעווענטי האט א פראבלעם, איך דאווען אין א שול וואס הייסט 77 איסטערן פארקוועי, אזא שול 770, איך דאווען דארטן נישט אלעמאל, אבער ראש השנה יום כיפור איך האב מיינע צייטן איך מוז זיין אין בית חיינו, אין בית 770, אבער עס האט נישט קיין חזן, וואס האט נישט קיין חזן? ווייל סעווען סעווענטי צאלט נישט פאר א חזן, די חזן דארף זיין אומזיסט, טויג ער, אזוי די גמרא זאגט, ווייס איך, מעשיה, די מגן, במגן, מגן עשיה, איז די חזנים וואס זענען די בעסטע חזנים אין דער גאנצער וועלט, איז אין סעווען סעווענטי, וויי עם איי סעיאינג דיס, איי דאנט איווען נאו, איך וויל עפעס ארויסברענגען פון דעם, איך וויל פון דעם. מענטשן שעמט זיך? איך האב פארגעסן וואס מיין כוונה איז. איך פארשטיי, אבער איך האב פארגעסן וואס איך האב געוואלט ארויסברענגען. די נקודה איז, די נקודה איז אז, אה, דאס וואלט איך ברענגען. די הלכה איז, די הלכה איז, אז מען נעמט א בחור'ל פון צוואנציג יאר, פון 25 יאר, אפילו פון 30 יאר, האט א שיינע שטימע און מען קען הערן אים אין גאנצן שול, און ער קען זינגען אזוי שיין, ער קען מאכן אז יענער זאל וויינען. אזא מין איד שיקט מען נישט צום עמוד ראש השנה יום כיפור. הי איז גוד פאר כ'ווייס וואס, פאר שבת ראש חודש. ראש השנה יום כיפור, ראש השנה יום כיפור שיקט מען א איד פון 45 צו פון 50, פון 55, וואס ער איז מטופל בבנים, האט אסאך קינדער. און זיי האבן נאך נישט חתונה געהאט, און זיי דארף צאלן אסאך שכר לימוד, א מינוט, צאלן אסאך שכר לימוד, און דערנאך דארף מען בעטן דעם אייבערשטן סייעתא דשמיא אז די אידן, די קינדער זאלן זיין אידן און זאלן זיין ערליך און זיין פרום און זיין פשוט זיין חסידישע אידן, און דערנאך דארף מען מאכן חתונות, דאס איז די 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 סאמע שווערסטע תקופה אין א מענטשנ'ס לעבן אין פרנסה איז אז מען האט סיי שכר לימוד און סיי מען דארף מאכן חתונות, און אזא איד גייט צום עמוד, ווייסט איר וואס ער גייט צום עמוד? אזוי שטייט אין שולחן ערוך, מען נעמט נישט א אלטע איד, מען נעמט נישט קיין בויטשיק, מען נעמט א איד וואס לעבט, און ביי אים איז ס'מאטערט זיך, ס'איז שווער, ס'איז שווער. פארוואס? ווייל אז דער איד דאווענט, דאווענט ער מיטן גאנצן הארצן. פארוואס דאווענט ער מיטן גאנצן הארצן? ווייל ער האט א זאך וועגן וועלכע צו דאווענען. און פון דעם אידן מאנט מען, זיי א איד. וואס מיינט א איד? האב אמונה אין דעם אייבערשטן, זיי בשמחה. נישט זיי בשמחה, איך האב נישט קיין פראבלעמען. אז א מענטש זאגט איך האב נישט קיין פראבלעמען איז ער א משוגענער, איז ער א ליגנער. אבער מען זאגט א אידן. וואס האט ברוך השם ברוך השם געזונטע פראבלעמען אבער עפעס איז שווער, די קינדער זענען אויסגעוואקסן, נישט אלע קינדער גייען פונקט אזוי ווי מען וויל, אז מען האט א ביי זיך אין שטוב א קינד וואס קען עפענען א מויל צו א טאטע מאמע, א חוצפה'דיגע מויל, עס ברעכט די הארץ, עס רייסט די הארץ פון אזא אידן, אזא איד גייט צום עמוד און ער דאווענט קומט ארויס א טרער. און פון דעם אידן מאנט מען אז מען זאל האבן בטחון אינעם אייבערשטן און מען זאל זיין פרייליך. איצטער איז זמן שמחתינו, פון זמן שמחתינו נעמט מען שמחה על כל השנה כולה. די אמת איז אז שמחה מיינט בטחון. נישט א איד איז פרייליך ווייל ער האט אלעס. א איד איז פרייליך אז וואס דער אייבערשטער האט אים געגעבן אז דאס איז אלעס. און אז דער אייבערשטער העלפט און מען קען האבן אביסעלע שמחה, און מען קען האבן אביסעלע בטחון, וועט דער אייבערשטער העלפן אביסעלע שמחה, און אביסעלע בטחון וועט דער אייבערשטער העלפן אז עס וועט זיין מערערע און מערערע ברכות, אזוי גייט עס, איך וויל נאר, איך איך מיין, איך האב געזאגט פרידמאן אז איך וועל נישט פארברענגען ביז פיר אזייגער אינדערפרי, איך בין געקומען בארא פארק ג' תמוז, אדער פרידמאן, איך בין אין בארא פארק ג' תמוז, האב איך געטראכט, אין בארא פארק ג' תמוז, איך וועל ענדיגען איינס אזייגער, 12 אזייגער, איינס אזייגער, אבער דער עולם איז נישט פארנאנדער געגאנגען, איי וואס סטאק אין בארא פארק טיל פאר אקלאק, האב איך אים געזאגט. איי מעט יו ווען? יו ריטשד אוט טו מי אפטער, רייט אפטער ג' תמוז. איך איך לאוו יו מען. ווי ניד טו העוו די גאולה שלימה, ווי ניד טו העוו די גאולה שלימה, ווי דאנט יו סי. ווי ניד טו העוו די גאולה שלימה. יו נאו וואט משיח איז? יונגערמאנטשיק מענדעלע ראזענבערגער, הער מיך, הער וואס איך זאג דיר, באט דזשאסט ליסן. משיח, איים נאט גאנא הערט יו איי פראמיס. משיח איז א רבי, דעטס אלל. משיח איז די בעל שם טוב נשמה בגוף. וואטס א רבי? א בשר ודם, א פיזישע מענטש מיט א גשמיות'דיגע גוף, הי לוקס לייק יו און הי טאלקס לייק יו און הי וואלקס לייק יו, און הי איז ען עקספרעשאן, הי איז א ביטוי אוו אלוקות. נאו, ווי דאנט נאו וואט דעט מיענס, סאו גאוינג בעק טו וואט איי סעד ביפאר, משיח מיענס זיכערקייט, בטחון, משיח ספיקס וואטעווער הי סעיס, רבי שמואל וויטענבערג א גרויסער חסיד פלעגט זאגן אזוי, וואס איז א חילוק צווישן א רבי מיט א גוטער איד? ס'איז אסאך צדיקים. איז נאך דא א רבי, וואס איז א חילוק צווישן א רבי מיט א גוטער איד? אזוי, א גוטער איד אז דאס וואס וועט זיין זאגט ער, א רבי אז דאס וואס ער זאגט וועט זיין. פארשטייסט? א גוטער איד האט רוח הקודש, ער וועט דיר זאגן וואס וועט זיין מארגן. א רבי איז צדיק גוזר, א רבי איז אמת, א רבי איז זיכערהייט, א רבי איז בטחון, און מען דארף האבן א רעבן דא, נשמה בגוף, פארשטייסט? און דער רבי וועט מאנען, און ער וועט מאנען, און ער וועט נישט זיין צופרידן פון אונז, און מיר וועלן נישט זיין צופרידן פון אונז, אבער מען וועט דינען דעם אייבערשטן, מען דארף האבן משיח'ן בפועל ממש. דאס איז זייער, דאס איז נייס פארברענגען, איטס ווערי ענטערטעינינג, יו אל סעט העיר טיל טו אקלאק אין די מארנינג ליסטען טו א שוואנץ טאלק, באט מען דארף האבן די גאולה שלימה, מען דארף, ווי די רבי האט געזאגט אז יעדע איד דארף וועלן משיח, ניט ווייל ער האט געזאגט אז מען וועל משיח, נאר ווייל ער וויל משיח, ס'איז אזוי גרינג צו פארשטיין, איר זייט דאך חסידים, איר זייט דאך חסידים, איך קען נישט, אני לא מכיר אתכם, איך ווייס נישט וואס א קרייז האט א שייכות, וואס א רבי האט א שייכות, אבער איר זיצט דא. פארוואס זיצט איר דא? ווייל איר זוכט עפעס. וואס זוכט מען? איר זאלט וויסן אז דער אייבערשטער האט באשאפן צדיקים. צדיקים זענען אידן וואס געפינען זיך אין דער וועלט, און כל מציאותם איז אז זיי זענען נישט אין דער וועלט. און משיח איז א בשר ודם, א פליישיגער איד וואס וועט איבערקערן, נישט ער וועט איבערקערן אלע אידן, ער וועט איבערקערן די גאנצע וועלט. און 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 א משיח וועט חס ושלום זיך פארהאלטן נאך א רגע, איז דאס אזא גרויסע רחמנות אויף אונז, און איינע פון די חלקים פון די רחמנות איז אז מען מיינט אז ס'איז גוט, ס'איז נישט געפערליך, ס'איז אקעי, ס'איז נישט, מען דארף זען א רעבן בעיני בשר, מען דארף זען א רעבן בעיני בשר, און פארשטייסט מיינט א רעבע? א רעבע איז א א רעבע מאנט! ס'איז א אלטע ווארט, ס'גייט צוריק צום אלטן רעבנ'ס צייטן. רבי שמואל מונקעס איז געווען א גרויסער חסיד. ווער איז רבי שמואל מונקעס? דער אלטער רבי, מען האט ארעסטירט דעם אלטן רעבן. מען האט ארעסטירט דעם אלטן רעבן. אז מען איז געקומען ארעסטירן דעם אלטן רעבן איז דער אלטער רבי אנטלאפן. ס'איז פארהאן א גאנצע מעשה. שטייט אין די רשימות פון דעם רעבן, פון אונזער רעבן. מען איז געקומען, מען איז געקומען צו גיין אין לאזשנע חול המועד סוכות. די צייט, אין תקנ"ט, איז די גויים וואס זענען געקומען ארעסטירן דעם אלטן רעבן זענען אריינגעגאנגען אין פאליס סטעישאן אין לאזשנע, און זיי האבן געזאגט דער נאטשאלניק, דער אנפירער, אז זיי זענען געקומען ארעסטירן דעם אלטן רעבן. האט דער נאטשאלניק געזאלט וויסן אז דער זלמן באראכאוויטש איז א גרויסער ראבינער, און ס'איז געקומען הונדערטער טויזענטער אידן פארברענגען מיט אים יום טוב, מיר זאגן אייך אז יעצט איז נישט קיין גוטע צייט, ווארט אפאר טעג אריבערגיין דעם יום טוב, דער עולם וועט זיך פונאנדערפארן, יעמאלט וועט ער אים ארעסטירן. האבן זיי געווארט ביז אסרו חג, אסרו חג הסוכות תקנ"ט, איז מען געקומען ארעסטירן דעם אלטן רעבן, מען איז אריין אין שטוב, סעווענטין ניינטי עיט, מען איז געקומען ארעסטירן דעם אלטן רעבן, מען איז אריינגעגאנגען אין שטוב, און דער אלטער רבי האט געדאווענט, דער אלטער רבי האט געדאווענט, שטייט אין די שיחות פון פריערדיגן רעבן אז דער אלטער רבי'ס דאווענען האט געדויערט צוויי שעה גענוי, צוויי שעה בדיוק. עיט, סעווענטין ניינטי עיט, תק, סעווענטין ניינטי עיט. אין סעווענטין ניינטי עיט יו ווער נאט סעווען יערס אולד. סעווענטין ניינטי עיט. איי קוד האוו טרייד. יו ווער אן אולד מען אין טו גלגולים ביפאר, ענד יו ווער גראדע גאנץ פרום און גאנץ ערליך און יו ווער בסדר, נאר דען יו לייק טו סעי לחיים וואנס אין א ווייל, אדערווייז יו ווער א גוד גיי. מ'איז געקומען ארעסטירן דעם אלטן רעבן. באט עס שטייט קרוב, נישט קל, קרוב אליך הדבר מאוד, די חילוק צווישן קרוב מיט קל, אין תניא שטייט איין מאל קל, איין מאל שטייט גרינג, אין פרק י"ז, אזוי שטייט קרוב, קרוב מיינט מען קען, אבער גרינג, גרינג, ס'איז נישט גרינג, ס'איז נישט גרינג, איים גאנא בי אנעסט וויט יו, באט איטס גוט, עס איז גוט. און דערפאר שלאגט מען זיך, און דערפאר שלאגט מען זיך, און דערפאר שלאגט מען זיך, און דער אייבערשטער העלפט אז מען האט סייעתא דשמיא, טוט מען וואס מען דארף טון. בשמחה ובטוב לב. ס'איז שווער, איים טעלינג יו איטס הארד, איים טעלינג יו איטס הארד, איי נאו. ער ווייסט אויך. אה. ער ווייסט אויך. אה, אקעי, עס איז נישט גרינג, עס איז נישט גרינג, דער אייבערשטער וועט העלפן אונז אלעמען, עניוועי, איי וואנט טו סעי מיי ווארט. מיט די קומען צו דעם אלטן רעבן, איז אריינגעגאנגען אין שטוב, זאגט דער גוי צו די אלטע רעבע'ס רעבעצן, זי האט געהייסן סטערנע, הרבנית הצדקנית סטערנע, זאגט דער גוי, וואו איז זלמן באראכאוויטש? זאגט זי, ער איז פארנומען, עסוק, ער איז פארנומען. האט דער גוי איר געגעבן א פאטש, די אלטע רעבע'ס פרוי, מיט אזא רציחה אז ער האט ארויסגעהאקט א צאן פון מויל. פשוט כפשוטו, אזא א זעץ, ארויסגעפאלן א צאן. שי לאסט א טוט, איף דאוז הו דאנט ספיק אידיש, ארויסגעפאלן א צאן. האט זי אנגעוויזן אויפן טיר, דא איז ער, ווילסט זען זיין בחור, גיי אריין. זענען זיי אריין אין אלטן רבינ'ס חדר, האט דער רבי געשטאנען מיט טלית און תפילין און געדאווענט. אז דער גוי איז אריין צום אלטן רעבן און ער האט געזען אז דער רבי איז געשטאנען און געדאווענט, האט אנגעהויבן טרייסלען. ס'איז פון די מעשה מיטן אלטן רעבן וועגן וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך ויראו ממך אלו תפילין שבראש, אז ער האט געזען דעם אלטן רעבן האט אנגעהויבן טרייסלען. איז ער ארויס פון צימער מיט גרויס דרך ארץ און זיך אויסגעקערט צו די רעבעצן און געזאגט די רעבעצן יא יא ער איז טאקע פארנומען, ווען קען איך קומען צוריק? איז אנשטאט זאגן קום צוריק אין א שעה צוויי האט זי געזאגט קום צוריק אין א זעקס זיבן שעה, בזמן הגמרא, עד שיבוא אדוני שעירה, זאג איך וועל אנקומען מארגן איבערמארגן. האט די אלטע רבי געענדיגט דאווענען און זי איז אריין צום אלטן רבי'ן צו איר מאן און געזאגט מ'איז געקומען ארעסטירן, איז די אלטע רבי אנטלאפן, אלטע רבי איז אנטלאפן, אלטע רבי אנטלאפן, ער איז אריבערגעגאנגען א צווייטע שטעטעלע, מיר דאכט זיך עס געהייסן קראסנאיא, אה? אין א צווייטע, קען זיין, ווי איך פארשטיי אין א צווייטן, קען, איך ווייס נישט, איך ווייס נישט, מיר געדענקט אין א צווייטן צימ, אין א צווייטן שטעטל געהייסן קראסנאיא, אויף די צווייטן זייט טייך קראסנאיא, קראסנאיא. קראסנע, קראסנע. אה? נא. קראסנאיא. ער קומען דארטן אין יענעם שטאט. צדיק, וואט איז הי סעינג? הי איז סעינג דעט הי לאווס יו. איטס נאט הארד טו בליוו. געקומען אין קראסנאיא און דארט געטראפן, געגאנגען אין אן אכסניא, אין א האטעל, יענע האטעל, וועם האט ער געטראפן? האט ער געטראפן רבי שמואל מונקעס, ער האט געטראפן רבי שמואל מונקעס. יור מיטינג ניו פיפל עווערי פיפטין מינוטס, איי מיט ניו פיפל עווערי אווער. א ספעציעלע מדריגה, ביסט נאך מער איבער. יא יא. תמוז. וואטעווער איט איז, אקעי דאנט. אפטער ג' תמוז. אקעי מ'דארף מ'דארף נישט רעדן יעצט. איך ווייס נישט. מ'דארף נישט רעדן מ'דארף נישט רעדן יעצט. מ'דארף נישט רעדן יעצט. האט די אלטע רבי זיך געטראפן מיט ר' שמואל מונקעס. שמואל מונקעס איז געווען אלטע רבי'ס א חסיד. געווען א געהויבענער איד געווען א צדיק. געווען א מדריגת צדיק. האט די אלטע רבי געזאגט ר' שמואל מונקעס שמואל. וואס טראכסטו? איך זאל זיך לאזן ארעסטירן? האט דער אלטער שמואל געזאגט, יא, איך האלט אז דער רבי זאל זיך לאזן ארעסטירן. האט דער אלטער רבי געזאגט, שמואל מונקעס, אבער ס'איז פיקוח נפש. פיקוח נפש איז דוחה כל התורה כולה. איך האב א ברירה, איך וועל אנטלויפן קיין דייטשלאנד, זיי וועלן מיר קיינמאל נישט קענען כאפן, איך וועל זיך ראטעווען. האט שמואל מונקעס געזאגט ניין, איך האלט, דער רבי האט אים געפרעגט, ער האט זיך מיט אים דורכגערעדט, אז זאלסט גיין צוריק אין לאזשנע און זיך לאזן ארעסטירן, האט דער אלטער רבי געפרעגט א צווייטע מאל אויב דאס איז א ענין פון פיקוח נפש, האט שמואל מונקעס געענטפערט אזוי, ביסטו א רבי וועט דיר קיין קויל ניט שאטן, א בולעט וויל נאט הערט יו, ס'דא א מעשה מיט הייליגע בארדיטשובער רב וועגן דעם, מיינט ממש אז א קויל האט אים נישט געשאדט. לעטס העיר א סטארי. נאט נאו. ביסטו נישט קיין רבי, ביסטו ווערט א קויל, יו דעזערוו איט. ווער האט דיר געגעבן די רעכט צוצונעמען ביי צענדליגע טויזענטע אידן א געשמאק אין עולם הזה? איך ווייס וואס מיינט א רבי, איך וועל אייך זאגן, איך בין א ליובאוויטשער. א רבי גיט נישט קיין רו, ווייסט א רבי מאכט גרינג? א רבי מאכט געשמאק? א רבי באדערט, ער עגבערט, ער נודזשעט, ער לאזט נישט, ער לאזט נישט לעבן. איך וועל אייך זאגן עפעס, מען האט מפרסם געווען אין די לעצטע צוויי חדשים, ס'איז געווען א איד אין מעלבורן אוסטרעליע וואס האט געהייסן הרב חיים שניאור זלמן גוטניק, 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 יא יא יא, הי וואס די פאדער אוו יאסל גוטניק. חיים שניאור זלמן גוטניק וואס א ליובאוויטשער פון דערהיים, דער טאטע געהייסן ר' מרדכי זאב הכהן אין ליובאוויטש, אבער דער טאטע איז נפטר געווארן בשעת געווען קינדער, זיי האבן זיך געהאדעוועט אין טעלז, זיי האבן אויסגעהאדעוועט אין טעלז פאר די מלחמה אין טעלז. אבער זענען געשטאמט פון חסידים, זענען זיך געשטאמט פון חסידים, אבער הודו האט ענטהעלט. נאך די מלחמה זענען געווען אין אוסטראליע, און זענען געווען גאנץ, איך מיין זענען געווען ליובאוויטשער סוף כל סוף. איז גלייך נאך די מלחמת ששת ימים איז ער געקומען, איז ער געווען אין ארץ ישראל. ער איז געווען א ראביי פון א גרויסע שול אין אוסטראליע. עס איז געווען די כותל המערבי, ווייסט איך, געפארן ארץ ישראל. קומענדיג צוריק איז ער געקומען קיין אמעריקע, אריינגעגאנגען צום רבי'ן יחידות. האט דער רבי אים געזאגט, האט דער רבי אים געזאגט, אז יעצט איז א מאמענט אז אלע אידן קענען ווערן פרום. ס'איז געווען אזא התעוררות, אז יעדער רב וועט זיך אוועקשטעלן ביי זיך אין שול און מאנען פון זיינע בעלי בתים אז מ'דארף היטן שבת. מ'דארף עסן כשר, מ'דארף היטן מקווה טהרה, מ'דארף קומען אין שול אלע טאג און לייגן תפילין, וועלן מענטשן פאלגן. א מינוט, האט דער רבי געזאגט. שבת און כשר און מקווה און תפילין. שבת און כשר און מקווה און תפילין. שבת און כשר, מקווה מיינס טהרת המשפחה. פאר טינגס, שבת און כשר און מקווה און תפילין. האט דער רבי געזאגט הרב גוטניק הערט וואס איך זאג, האט דער רבי געזאגט הרב גוטניק נאך די ששת מלחמה, האט דער רבי געזאגט הרב גוטניק אז יעצט אז רבנים וועלן זיך אוועק שטעלן ביי זיי אין שול, ער מיינט רבנים פון שולן וואס די אידן וואס קומען אין שול זענען נישט היימיש, אידן קומען אין שול זענען נישט פרום, האט דער רבי געזאגט אז יעדער רב וועט זיך אוועק שטעלן ביי זיך אין שול און וועט שרייען אז מ'דארף וועלן מענטשן פאלגן, אבער מען וויל עס נישט טון, זאגט דער רבי, זאגט גוטניק צום רעבן, אבער אז איך וועל עס טון וועל איך זיין דער איינציגער, וועל איך אויסקוקן א מאדנער מענטש, האט דער רבי געזאגט, וועסטו זיין איינער, איך וועל זיין דער צווייטער, און דער רבי האט אים געזאגט, די רבנים, דער רבי האט געזאגט, די רבנים מיידן מיר אויס. דעי עוואוידינג מי, זיי מיידן מיר אויס. דעיר עוואוידינג מי. מיידן, מיי רוסיש, פויליש, אונגאריש, מיידן איז רוסיש. די רבנים מיידן מיר אויס פארוואס? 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 ווייל זיי זאגן אז איך באדער זיי. דעי עוואויד מי, דעי עוואויד מי, דעי עוואויד מי. פארוואס? ווייל איך באדער זיי. זיי זאגן אז איך באדער זיי. דער רבי האט געזאגט, די רבנים, די גדולי ישראל, זיי ווילן נישט קומען צום ליובאוויטשער רבי'ן. פארוואס? ווייל ער מאנט עפעס פון זיי. די ליובאוויטש, יעדער רבי מאנט. בעל שם טוב האט געמיינט, בעל שם טוב איז געווען א סוויט נייס גיי. בעל שם טוב האט געהויבן אידן, אריינגעגעבן אין זיי אנשי אהבת ישראל. אבער דער בעל שם טוב האט געמאנט פון יעדן איינעם, משיח איז א רבי, הערסט מענדל ראזענבערגער, איטס גאנע בי הארד, אוי ראזענגארטן, הי איז, אקעי, משיח צדקינו איז גאנע באדער יו, ענד יו גאנע בי העפי אבאוט איט, ער וועט דיר באדערן. און דו וועסט זיין וועגן דעם צופרידן. אקעי, לחיים ולברכה, חיים טובים ושלום, א גוטן מועד אלע אידישע קינדער. איך וויל נאר זאגן נאך איין נקודה, איים גאנא סטאפ רייט נאו, יו קען סינג אלל די סאנגס יו וואנט. מען זאל וויסן אזוי, אז סוכות בפשטות אן לומדות איז וועגן פרנסה. די סוכה וועגן די פרנסה, די גשם וועגן די פרנסה, די לולב וועגן די פרנסה, די אייבערשטער בענטשן אונז אלעמען האבן פשוט פרנסה בהרחבה כפשוטו ממש, מתוך כבוד און כשר, כשר'ע פרנסה און בכבוד און בהרחבה, יא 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 יא, די אייבערשטער בענטשן יעדן אידן און אונז אלעמען צוזאמען בתוך כל כלל ישראל, אז מ'זאל זיין געבענטשט. און מען זאל זיין אידן, מען זאל זיין חסידים, האבן נחת פון זיך, נחת פון די קינדער, מען זאל דינען דעם אייבערשטן, מען זאל האבן הצלחה אין עבודת השם, לחיים, לחיים טובים ושלום, לחיים וברכה, א גוטן מועד, לחיים, לחיים טובים ושלום, לחיים ולברכה, נו נו, לחיים ולברכה. איי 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 דרי איי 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 דרי איי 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 דרי איי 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 דרי איי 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 דרי איי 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 יעדער איד. איז היינט פרום האט זייער זייער הייליגע זיידעס. קיינער זאל נישט מיינען אז מיר זענען עפעס. אויב ער. יו קען גיוו מי יור פאון נאמבער. Are you driving your own car? און טרייבט ער פארט אהיים אליין. גייט איך זאגן נאכאמאל. אה, וואס שטייט אין כ"ב? אב רחמן. אז אב רחמן גיט דעם קינד א פאטש. אזוי שטייט אין כ"ב. וועט ער נישט אויסדרייען דעם פנים און אוועקלויפן, ער וועט וויסן אז דער טאטע האט אים ליב, וועט ער שטיין און ווארטן אויף א צווייטן פאטש. דאס איז נאך שטארקער, איר ווייסט פון דעם, איא? דאס איז אין כ"ב, דאס איז נישט אין י"א, דאס איז אין כ"ב, יא דאס האב איך געמיינט, יא. אוי, דערפאר די גאולה שלימה, דערפאר די גאולה שלימה. אקעי, אקעי. אקעי, לכאורה איז דאס די זעלבע זאך, איך ווייס נישט, לכאורה, אין לשון החסידות, אין לשון החסידות, אין לשון החסידות, בכללות איז פאראן צוויי זאכן, פאראן א מעשה, פאראן א מעשה, מיט די ערשטע גערער, מיט די צווייטע גערער רבי, יא. די צווייטע גערער רבי האט געהייסן די שפת אמת. די שפת אמת. ער איז געווארן א רבי זייער יונג. זייער יונג. פארוואס? ווייל די רבי, די ערשטע גערער רבי איז נישט געווען זיין פאטער, געווען זיין זיידע. אז די שפת אמת איז געווארן, איך האב עס געהערט נישט פון א גערער, איך האב געהערט פון א לובאוויטשער, אבער מסתם איז אמת. אז די שפת אמת איז געווארן א רבי, גער איז געווען א גרויסע חסידות, אסאך. צענדליגע טויזנטער חסידים, מ'האט געהאט א רבי א יונגערמאנטשיק אזוי ווי אים, ממש א בויטשיקל, און ס'געכאפט זייער מאדנע, ס'געכאפט נישט געווען גרינג, אבער דער שפת אמת איז געווען א גרויסער רבי, האט ער געמאכט אן אסיפה, און צוזאמען געקליבן אלע די חשובים פון גער, און זיי דערציילט א מעשה, וואס איז געווען די גאנצע מיטינג. אז ס'איז געוועזן א בארג, א הר, א בארג, א הוי, א ריזיגע גרויסע בארג, און מענטשן האבן שטארק געפרואווט צו דערגיין ביזן ראש הפסגה, אנקומען אינעם, דערגיין ביזן הויכן בארג, און מענטשן זענען האבן געפרואווט דארטן קריכן, מ'איז געפאלן, מ'איז געשטארבן, מ'האט זיך צעבלוטיגט און צעקלאפט און צעביילט. ביז ס'איז געקומען אין עפעס א גרויסע העלד און ער האט געפונען עפעס א נייע וועג און אנגעקומען אין בארג ביז איך ווייס טווענטי פייוו טאוזענט פיט, טוירטי טאוזענט פיט, קומט ער אן אין ראש הפסגה און ער זעט אז דרייט זיך א יונגעלע א קליין בויטשיקל מיט ווייס איך מיט ירושלימ'ער בעקעלעך מיט שיינע פאה'לעך מיט הייליגע אויגן און ער גיט אים א זאג יונגעלע יונגעלע די גרעסטע העלדן די גרעסטע גיבורים זענען געשטארבן. ארויף קלעטערען דעם בארג, ווי קומסטו אהערצו? האט ער געזאגט, איך בין דא געבארען געווארן. דאס האט דער שפת אמת געזאגט די אלטע חסידים, איך בין דא געבארען געווארן. דאס איז די מעשה. אבער די מעשה האט א הוראה, און די הוראה איז א יסוד אין חסידות. יעדער איד איז צוויי אידן, א איד וואס דארף קלעטערען אויפן בארג, דארף קריכן אויפן בארג, און אמאל גייט מען ארויף און אמאל חס ושלום גליטשט מען זיך אראפ און מען כאפט זיך זייער, און דערנאך איז פאראן דער איד וואס איז געבארן געווארן אויפן שפיץ בארג. יעדער איינער, פאראן צוויי, יעדער איד איז צוויי מענטשן. דער נאטע יעדער דער פרטים, די איד וואס איז בראש הפסגה, דאס רופט זיך אן דער פינטעלע איד, די יחידה שבנפש. דער איד וואס דארף קלעטערן אויפן בארג, דאס איז דער מענטש. חסידות איז בעיקר די צווייטע זאך, די עיקר די ענין פון חסידות איז ארויסצוברענגען די נקודה, די פינטעלע וואס איז געבארן געווארן אויפן שפיץ בארג, איז מיר אזוי, שמחה קומט פון די נשמה, דו דארפסט עס פארשטיין, שמחה איז נישט קיין פסיכאלאגישע זאך, פסיכאלאגים מאכן א נייע סארט מרה שחורה וואס הייסט שמחה, זיכער. אזוי שווער, אזוי וואגיג, אזוי העפינעס, איי דאנט נאו וואט איט איז, איי דזשאסט נאו דעט איף יו דאנט האוו א גאד יו קענט בי העפי, אן א גאט איז נישטא וועגן וואס צו זיין פרייליך, די וועלט איז איז מרה שחורה, ס'איז א פינסטערע וועלט, ס'איז א אומעטיגע וועלט, ס'איז א, די עיקר איז אז דאס איז אז דאס איז א וועלט פון ספק, אזוי ווי די גאנצע וועלט געפינט זיך יעצט אין די מעמד ומצב, יעצט די לעצטע זעקס זיבן חדשים, עולם הזה מצד עצמו איז א וועלט פון ספק. ספק איז שרעקליך. ווארט איז אז ס'איז שרעקליך און וועגן דעם קען מען נישט זיין בשמחה? יא, בדיוק אזוי, גענוי, פונקט אזוי. און פארוואס מען, וויאזוי קען א איד זיין צופרידן? ווייל ער איז א משוגענער, ער איז נאאיוו, ער איז נישט רעאליסטיש, ער איז נישט רעאל. פארוואס? ווייל ער האט בטחון. משוגע, האסט בטחון? ביסט א משוגענער, ביסט א צעדרייטער, ביסט שלום מרדכי רובאשקין. ער האט בטחון. נארמאלע מענטשן זענען פארדייגעט. וואנען קומט די בטחון? די בטחון פון אינעווייניג. סוף כל סוף, שמחה בטהרתה מיינט עס קומט ארויס די נשמה. איצטערט דארף מען פלפלען. ס'דא א שמחה וואס איז א חלק מצד די נשמה און א חלק מצד די מענטש. איז אויב די שמחה פון אזא סיבה, אין לשון החסידות איז דאס א מורכב, אביסל איז דאס נשמה און אביסל איז דאס מענטש. נאך איז דא א צווייטע שמחה, דאס איז מער מענטש און ווייניגער נשמה, און א דריטע שמחה איז מער נשמה און ווייניגער מענטש, שמחה בטהרתה איז נאר נשמה. איצטער טו מיט דעם וואס דו ווילסט. מאך פון די פילאזאפיע וואס דו ווילסט, מאך וואס פאר א בנין דו ווילסט בויען. די נקודה איז אזוי, איך, וואס, ווי הייסטו, וואס איז די ערשטע נאמען דיינע, די גאנצע נאמען? משה בענדזשאמין. או יו ריטשד אוט טו מי. וואס איז די גאנצע נאמען? משה האסט נאר איין נאמען? שמואל משה. אה, שמואל משה, שעם זיך נישט, נישט געפערליך, שמואל משה, נישט געפערליך. שמואל משה בנימין, נישט געפערליך, שמואל משה. שמחה איז נישט קיין געלעכטער, ס'איז אן עבודה. ביסט א יונגערמאן, יא? ס'איז אן עבודה. פארוואס איז עס אן עבודה? ווייל לעבן איז א נסיון. ביי דעם איז די נסיון פשוט די יצר הרע, ביי דעם איז די נסיון אנדערע זאכן, און מען דארף געווינען די נסיון. סוף כל סוף וועט דער אייבערשטער געבן סייעתא דשמיא און געבן אונז אלע ברכות, אבער די נסיון איז אז מען זאל זיין שטארקער, האבן בטחון, האבן שמחה. ווילסט פלפל'ען, ווילסט לומדות'ן צי דאס איז ריינע שמחה, צי דאס איז ריינע שמחה מיט עפעס א, מיט א בארד, צי מיט פאות, צי מיט א בעקישע, מיט א שטריימל, ס'איז אלץ פשטים. די נקודה איז אז שמחה קומט פון די נשמה און ס'איז נישט קיין פשוט'ע געשעפט. עם איי ענסערינג יו אר עם איי נאט ענסערינג יו? וואט איז די האול פוינט אוו שמחה? איף שמחה איז וואטס די האול פוינט אוו שמחה? סעד ביפאר, שמחה איז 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 די דערהער אז א זאך איז גוט, די געפיל אדער די הרגש אדער די איבערלעבעניש אז אזא זאך איז גוט. נישט א זאך איז גוט, אז ס'איז גוט. נאט א זאך איז גוט, אז ס'איז גוט. ס'איז נאך טיפער, אז ס'איז גוט, אז א זאך איז גוט איז א מורכב, אז ס'איז גוט איז מער בעצם, אבער ס'איז א איבערלעבעניש וועגן א זאך, וואס איז די איבערלעבעניש? נישט וועגן א זאך, נישט וועגן א זאך. ס'איז דא א רבונו של עולם. ס'איז די הרגש אז ס'איז גוט, ס'איז די לעבן אין די איז גוט, יא. די עקספיריענס אוו די איז גוט. יא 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 יא, דעטס עקזעקטלי וואט איט איז. וואטס דעט עקספיריענס? וואט איז דעט עקספיריענס? איים שור איים נאט אין דאוט. ענד דעט ביאינג שור ענד נאט ביאינג אין דאוט גיווס מי סטאפ ביאינג אנעסט יור רואינינג די האול פארברענג. ליווינג אין דינייעל? איטס ליווינג אין יו בין פאר א ווייל דאס יו מעיד יור וועי אזוי סלאולי סלאולי. ביסט שוין דא א שטיקל צייט ביסט שוין דא א שטיקל צייט. יא. דיניי דעט עולם הזה'ס ווערזשען אוו ריאליטי איז טרו. דיניי דעט וואט די יצר הרע סעיז איז ריעל איזנט. ווי ליוו אין די רבונו, איי דאנט נאו יו, איי דאנט נאו יו, איי דאנט איווען נאו יור נעים, איים נאט גאנא אסק יו, אייל וועיט פאר פייוו מינוטס, אקעי, איים שור איט איזנט. יעדער איינער ווייסט אז מיר זענען געבענטשט, על כל צעד ושעל זעט מען סייעתא דשמיא, און אין די זעלבע צייט לויפט מען ארום און מען זאגט אז צו זיין א מאמין דארף מען לעבן אין דענייעל. דאס הייסט ערב רב. ער האט געגעבן צו פארשטיין וואס מיינט ערב רב. איך ווייס אז ס'איז אזוי, נאר וואדען? נאר וואדען? איי וואנט טו בי נארמאל. וואס איז נארמאל? נארמאל מיינט דארף קוקן אויף די וועלט מיט פינסטערע גלעזער. אז מען קוקט אויף די וועלט מיט פינסטערע גלעזער איז א פינסטערע וועלט. ס'איז אויכעט אמת. אבער דאס איז אמת פון קליפה, דאס איז אמת פון יצר הרע. א איד, זיין גאנצע עבודה, זיין גאנצע לעבן, יו וואנט טו, יעס, ליווינג אין דענייעל. אויפהייבן זיך מיט א שטופע העכער. מיט א שטופע העכער. איך קען דיר נישט, אבער איך בין זיכער בלי ספק אז ס'דא זאכן אין דיין לעבן וואס מאטערן דיר, וואס מאכן עס אזוי שווער, און זיי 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 זענען זיי וועגן אויף דיר, זיי מאכן דיר העווי און פעט, און ס'איז די בטחון איז שווער. און דערנאך איז דא זאכן אין דיין לעבן וואס דו זעסט אותות ומופתים ממש. מילא זיי וואס זאגסטו? אביסל יא אביסל נישט. חסידות זאגט אז דו זאלסט נעמען א כח פון די חלק אין דיין לעבן, אין מיין לעבן, אין אונזער לעבן, וואו דו זעסט דעם אייבערשטן בגלוי, צו זאגן אז אין די פלעצער וואס לעת עתה זע איך נישט דעם אייבערשטן, איז ער פאראן. יעס. איטס ליווינג אין דענייעל. באט וואן טינג יו גאטע עדמיט, ס'איז נישט גרינג. ס'איז נישט גרינג. דו ביסט נישט קיין בחור. דו ביסט נישט קיין בחור. דו האסט א משפחה. דו האסט א פרוי. דו האסט קינדער. דו האסט דאגות. ס'איז נישט גרינג. ובמילא אז מען שטארקט זיך און מען הייבט זיך אויף, רופט זיך דאס אן עבודה, נאט דענייעל. איף יור סעווענטין איטס דענייעל, באט נאט עט דיס סטעידזש, נא נא נא, איטס עבודה, עס איז שווער, נישט חס ושלום עס איז שווער אז איך וויל עס נישט, די יצר הרע שלעפט אראפ, דאס איז די גאנצע חסידות, דאס איז די גאנצע בעל שם טוב, דאס איז נישט חבד. דאס איז די גאנצע בעל שם טוב, דער בעל שם טוב האט געוואלט אז אידן זאלן לעבן מיט אמונה ובטחון אלוקות, דער בעל שם טוב איז נישט געווען קיין נאר, ער האט פארשטאנען אז ס'איז שווער, און געבן אויף דעם א כח, יעדער גזע, יעדער דרך אין חסידות, ס'דא א ריבוי דרכים, האט געוואלט ארויסברענגען דעם בעל שם טוב'ס נקודה אין אן אנדערן אופן, וואס איז די נקודה? אז להשם הארץ ומלואה, איך, איים אין דינייעל. וויזשניץ איז וואן קיינד אוו דינייעל ענד באבוב איז דיפרענט קיינד אוו דינייעל ענד גער איז דיפרענט קיינד אוו דינייעל ענד ענד רוזשין איז דיפרענט קיינד אוו דינייעל ענד ליובאוויטש איז אנאדער קיינד אוו דינייעל דער אלל אין דינייעל באט איטס נאט איזי און אז מען קומט צו דעם צו הייסט מען א חסיד מער גארנישט נישט ס'האט אינגאנצן נישט וואס א חסידיש איד אז ער טראגט א שטריימל? ניין. אז ער האט שמחה ווייל ער לעבט אין דעם אייבערשטענס וועלט, ס'איז נישט קיין גרינגע געשעפט, און דאס איז די גאנצע געשעפט, פארוואס זענען זיי געקומען אין קראון הייטס אין בארא פארק צו פארברענגען? צוליב דעם, נישט קיין חילוק פון וואו, צוליב דעם, צוליב דעם, אט דאס איז די הייליגע באט טראסט מי דיס איז נאט חבד, איי פראמיס יו, דיס איז נאט א ברעינוואשינג, אה, דיס איז פשוט די הייליגע בעל שם טוב. רבי ישראל בעל שם טוב, רבי ישראל בעל שם טוב איז געווען א גרויסער צדיק, און געקומען אויף דער וועלט מיט 300 יאר צוריק, און ער האט געוואלט געבן דער וועלט א כח דורכצוגיין די שווערסטע תקופה אין גלות, די לעצטע פאר הונדערט יאר. און וואס האט ער אונז געגעבן? ער האט אונז נישט געגעבן קיין פילאזאפיע, דער רמב"ם האט געגעבן א פילאזאפיע, ער האט געגעבן אמונה, און געגעבן שמחה. און געגעבן אהבת השם, און דאס אלץ גייט ארום א רבי, אלץ א צדיק. וואס מיינסטו? וואס מיינסטו? וואס האבן די צדיקים געוואלט פון די חסידים? אז זיי זאלן פשוט גלויבן דעם אייבערשטן. אין דענייעל, דאס איז זה לא פשוט.